Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tra dei granlanti fu Sranan aksi Sranan ambassadeur na Holland, Rajendra Kargi, fu a seti wan konmakandra fu tiri a yepi fu covid ede di mu doro na Sranan, noodhulp. Sito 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 yepi e go kon. A yepi disi na libisma, datra, zuster, broeder, di e go wroko na intensive care, nanga laboratorium wrokoman, dati no sa mankeri, datra, sal datra, specialist, nanga trawan infectioloog, den kari en, sma di abi bradi ede, sabi ini den afersi disi. Moro srefi, den e go tyari dresi, den e go tyari wrokosani, nanga ala sortu yepi di de fanowdu. No ya so, dan ministeria fu sudati afersi na Holland kisi piki fu Volksgezondheid na Holland fu den seni tu container nanga zuurstof fu meki dya na ini Sranan, so meki a fuka taki zuurstof mankeri nai de moo. Skoro afersi ministri Marie Levens hori wan Zoom konferensi fu pristeri o fa den poti pikin di psa wan bita ten, a ten di psa ini den skoro libi, o fa a skoro yari e go tapu. Ministri dyaranti pramisi nanga en anu tapu en ati taki wan dei e go doro te skoro e go de soleki fa mi nanga yu ben gwenti, soleki fa wi ala sabi skoro. A konferensi disi, a nyunsuman konmakandra disi ben hori 1 fu yuni. Ministri sori taki den rapport fu den pikin eerste, tweede kwartaal e go de a marki efu den abra. Ma yu kan ferstan taki na den moro prenspari vakken, leki rekenen, taal nanga den sortu sani dati, na basisschool, lagi skoro, e go sori efu a pikin e abra. Mulo, dan den prenspari vakken na Nederlands, Hollands tongo nanga Ingris tongo. Vwo nanga havo na basisvakken Nederlands nanga Engels. Sosrefi richtingsvakken e go luku a wan sani nanga skerai, e go luku psa finga fu meki den poti pikin libi no dyam moro furu leki a de kaba. Ministri Levens, di abi bradi ede sabi ini a afersi disi, pramisi taki na soso a leri di ben panya e go toets, e go firi, e go fasi, e go smeri, den poti pikin no e go miti wan ten taki den sidon, dan den luku makandra, bika wan sani di noiti ete den ai no ben si efu den yesi no ben yere, e go toets. Havo, vwo, afsluitende toets, dati na a beoordeling fu den poti pikin. O san na den wini di wi abi fu stinga nanga International Monetair Fonds, IMF? Bika IMF e hori baka gi Sranan, dan sosrefi tra doro e opo na tra orga ini grontapu di e seti moni libi fu kondre, soleki Wereldbank nanga IDB, di densrefi, soleki fa un taki, e sutu anu a den saka fu hori baka gi kondre. Boiti dati, dan Sranan e de moro fiksi, moro letopo fu taki nanga tra sma pe wi abi paiman, dati wani taki orga soleki Oppenheimer bondholders. Moro srefi, Sranan e kisi bribi na tra kondre tak' wi seriusu seriusu wi e teki neti meki dei, lasi sribi fu kisi kon wi ekonomia a gi en. So meki businessman di wani dompu moni du business ini Sranan, no abi fu frede taki den go lasi den moni nanga den sortu sani dati. Moro srefi, IMF abi yarilanga sabi nanga ondrofeni ini den afersi disi, so meki den kan asisteri Sranan fu kmopo ini a labalaba di wi de now ya so. A stinga nanga IMF na wan pisi fu a pasi fu kmopo ini a bruya di wi de, soleki fa un ben taki, ma moro srefi fu broko busi ini den yari di e kon. Bika a e go teki wan pisten fu kande 2 yari so pe wi e go bro soleki fa un ben gwenti, pe wi e go sribi soleki fa un ben gwenti. Bika now ya so ala sma ati de na dyompo, un de na bruya, ma IMF e hori baka gi wi, moro srefi yu sa yere ini a ten di e kon. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.